Malɛ ma di̱i̱t lɔŋ, wä kit wɛɛk wä nyin kä bikɛ la 30 minute ca bi jɛ jɛ lɔŋ kɛ jɛn mi jɛ nɛnɛ. Kɛ kɔn kä America mɛ mi cikɛ nɛnɛ uniform ni ti kɛ cɛ rɛ uniform ni ko̱r kɛ wakɔ yiomi kä. So ŋän puɔ̱ny ni luaŋ jɛ, takɛ 2 days puɔ̱ny ni luaŋ jɛ ba thil ŋu. Jɛn wun nɛ ci raan dee tey jɛ puɔ̱ny ni luaŋ kä ci raan dee tey puɔ̱ny ni cɛ bec. So ɛn raan la tɛnɛ ma tɔt mɛ la bi ji̱ lɛ ŋɔ̱ŋ kɛ 1 week kɛ 1 month bi rɔ lɛ nyɔk kɛ pa̱r ɛnɔ la kä bɛ ji̱ kɛ mi tɔt nɛ bi wi̱cu lɛ rɔɔdɛ lɛ nyɔk kɛ wi̱cu lɛ nyɔk kɛ wa̱r. So puɔ̱ny ni luaŋ jɛ lɔŋ, but thilɛ ŋu, just pal kɔn kɛ wun nɛ cɛ rɔ bi rep cɛ bi la ma dɔŋ dɛŋ tiam. So ɛ jɛ nɔ. Ɛ jɛn dee lar yɛn nɔ. Cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal, guath ni kun diaal tiathin. First, min bia ŋa̱c, rɛy kä ɣöö ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Min bɛ ŋä raar ɛ news, broke news, kä wä nɛ dee, ni cɛn ni wiamɛ, ŋä ni wiamɛ cɛ ŋa̱r la tɛ mɛ luɔtdɛ thi̱n tɛkɛ news bä lar after that. Kɛ ni raan jɛ la ŋäc cɛ gɔaa mi cɛ wiamɛ, mi cɛ kueŋ, tɛkɛ news bä lar after that. Ŋän ka ŋa authorize GI ɣöö ni wä bä nyin kiɛn bä kɛ lɛr, but lat däkɛ kɛ ɣöö ŋä nuɔr. Bɛ nyɔl kɛ kärɔn ni nyuɔl lat jɛn kä ti nyin ŋuan. Ɛn ɣöö bä nyin a i̱ ɣöö bä kɛ la lat dä mi cä kɛ ji̱ lat däkɛ kɛ ɣöö ŋän gat nuɔrä, kɛ ɣöö ti kɔn ti luaak kɛ gat nuɔrä. Mi cɛ bu lat dä duɔr. Cɛ bi la lat däkɛ wun ni ca ŋa authorize ɛ GI ɣöö no. Thank you so much. Thank you, Quiz. Mi cit mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ, tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Mi lɛ rɔɔdɛ ɛ game, bia liŋ yɛn wä diaal ɛ gɔaa palɛ rɔ piny. Ɛ game lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Kiir cɛ jiɛn wä run, cɛ wä Gat Macar. Kiir cɛ jiɛn wä run, cɛ wä Gat Macar. Wä kɛ duɔl kɛnɛ Gat Macar. The question nani bi thiec, mi nani bi thiec ɛ wun nɛ, ɛŋu mɛ wa dulɔ. Question ni bi thiec ji̱n, ɛ wä, ɛŋu mɛ wa dul. Mɛ wa dul ɔ loŋu. Kä te ra luaak kä raan kam raar, kä te ra luaak mɛ wa dul ɔ loŋu. Tha̱a̱ŋ nath thaban ŋän news kɔn ben ŋä gɔaa. Mi ca dul cɛ thuɔɔdi, kä ruacdiɛn cɛ wä thuɔɔdi. Gat Macar cäŋ wi̱cä temɛ lo̱k ji̱ ki̱dɛ ji̱. Dɔl ɛ tok, ben i̱ dol tok, ben i̱ jiɔ mal mi gɔaa kä wɛ mi ki̱dɛ. Cɛ rɛ kɛ den tɔŋ cäŋ tɛmɛ ŋɔŋ la dɔal jɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ wä nɛnɛ ŋɔa dial cikɛ bɛ pɛ. Cɛ bɛ kɛ pɛ bä kä ci ŋɔa dial cikɛ bɛ kɛ pɛ. So bɛ puɔ̱ny ni luaŋ kä bä päär. So Gat Macar dol ji̱ tok cäŋ cia ga̱a̱c ni jɛ. Mi kualan ni jɛ wä na wä di what is ɛŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. A sa ti kɔn in guɛy ɛŋän ti cɛ guic ɛŋän ti cɛ kɔn lɛk. Ko̱r duŋ Torit, ko̱r nan te kä Torit, ko̱r nan te kä West, kä Eastern, Western Equatoria, ko̱r nan te rɛy Equatoria, cɛ thiak kɛ wä nɛnɛ bɛ Nimule bɛ cop. Ɛn ko̱r puɔ̱nydɛ cɛ thiak kɛ wä Nimule bɛ cop. Ko̱r nan tɛ̈r kɛ GIO thar Jubɛ. Cɛ thiak wä thar Jubɛ ba clean. Cɛ rɛ mɛ cɛ jiɔ nɛ wal thar Jubɛ ba mɛ clean this year. Cɛ jiɔ thar Jubɛ ba clean this year. Bɛ duɔ̱p bɛ kä ga. Ga rɛy Equatoria, mɛ wä continue, bɛ duɔ̱p bɛ kä ga. Ga rɛy Equatoria, mɛ wä continue, bɛ duɔ̱p bɛ kä ga. Bɛ duɔ̱p Nimule bɛ ga, bɛ duɔ̱p Kaya bɛ ga, bɛ border Eastern, Western Equatoria bɛ ga, cɛ border Eastern Equatoria ba ga, ci wä yɛl cuɔ̱ŋ already kä northern side, bi da̱a̱p bɛ rɔ nyɔk ɛ cuɔ̱ŋ. Kiir cɛ guic ɛn wä nɛnɛ, kɛ wä bɛ trick kulɛ lɛl, bɛ gar tɔ̱tɔ̱ ti ko̱r bɛ ku luäŋ kɛ wä bɛ kɛ ka̱w cuɔ̱ŋ, bɛ kɛ luäŋ kɛ wä bɛ kɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r kɛ, bɛ kɛ luäŋ kɛ wä bɛ kɛ cool down. Kɛ wä bɛ kɛ luäŋ kɛ wä bɛ kɛ cool down. Kiir cɛ wä Gat Macar, kɛ wä bɛ Gat Macar wä jiɔ nɛ ku tɔ, kä kap kɛ ko̱r cuɔ̱ŋ. According to mi cä, ti cä kɔlak ŋän kɛ duɔ̱ɔ̱pdä. Kiir cɛ wä Gat Macar, bɛ Gat Macar wä jiɔ nɛ ku ti thar Jubɛ tɔ kä kap kɛ ko̱r cuɔ̱ŋ. Kɛ wä mi wä gar ko̱r kulɛ ka̱w cuɔ̱ŋ bɛ wä yi̱i̱ kɛ kɛ nɛ Riek Macar tɛ nak kɛ na. Bɛ rɔ nyɔk wä kɛ wä kɔɔt, bɛ rɔ nyɔk wä nhiam. Kɛ wä ci raan dee te luaak kä riɛ luny, kä biɛ jiɔ biɛ wä gul nɛ nɛ ji̱n ɛ käp ni ko̱r cuɔ̱ŋ kä te raan tɛ luaak. Thilɛ ko̱r mi te tëë dee Riek Macar. Thilɛ ko̱r mi te tëë Riek Macar, ko̱r tɛ kɛ wä yɛt. Wänä mi Gat Macar kärɛ wä yɛt jɔw nyɛ ni na kärɛ wä yɛt kä tali ma thop kärɛ tɛn luaak thim mi ŋäc cɛ ŋäc ni wä ci deputy dɛ cɛ take over. Kɛ mɛ thil kɛ jɛ bi deputy bɛ take over. Ɛ ganun ɛ math wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw mi ci kuäär jɛ te jɔɔr bi deputy bɛ take over. So go̱rɛ ni wä bɛ Gat Macar wä jiɔ ji̱n ɛ käp ni ko̱r cuɔ̱ŋ. Gua̱a̱r nan ba ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ GIO, yɛn GIO, gua̱a̱r bia ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ ɔ, bɛ ku nyɔk ɛ lieny. Bɛ jiɔ tɛkɛ pi̱th banɛ nyɔk ɛ resume banɛ wä nyɔl ɛ bɛ kul te gua̱a̱r käpɛ ni yɛ. Bɛ kul te gua̱a̱r yal ɛ rɔɔdɛ kä bɛ moc nɛy ti kɔn in tekä, ti tekä West kɔ duŋ Eastern Equatoria bɛ ɛlɔ̱ŋ. Bɛ nɛy ti kɔn tekä Eastern Equatoria bɛ ku luäŋ kɛ bɛ kɛ wä ka̱p. Ji̱ IO ti kɔn tekä Eastern Equatoria bɛ ku luɔ̱ŋ kɛ bɛ kɛ bo kä bɛ kɛ wä ka̱p. Yɛn ji̱ IO mɛ wiaa wä nhɔn ɛnɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ba yɛ jiö nɛnɛ ca lar ɛ kuäärä ca lar ɛ gat mɛ ca̱rä ŋän cäŋ ta̱a̱ luaac yɛn ka̱p ɛ ko̱r cuɔ̱ŋ. That's mean, it's your risk. Bia ŋa̱c gɔaa yɛn ji̱ IO ɛn ɣöö kueŋ ɛnɛ risk. Yes, bɛ gat mɛ ca̱rä threat kɛ ɣöö ji̱n mɛ ya ko̱r kä cuɔ̱ŋ bi te yiɛn mɛ ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ bi luny. Bɛ gat mɛ ko̱r ca gat mɛ ca̱r jiö bi rɔ denounce kɛ ɣöö nɛnɛ bi ko̱r bi ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ko̱r mɔ te thar jum ba ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ko̱r cɛ bɛy kɛ kɛ. Ko̱r cɛ bɛy kɛ kɛ ɛn ji̱ kumɛ cɛ bɛy kɛ ɛn ja̱a̱ŋ. Ko̱r cupä kɛ Numili. Ko̱r cɛ Torit cɛ käp. Ko̱r cɛ Torit cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Torit ca duɔ̱p ya gäm mara wadɛ ji̱ IO. Ko̱r inan tekä Equatoria cɛ bɛy kɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö gua̱a̱ mi̱th kɛ thi̱n. Ɛn jɛn Equatoria gua̱a̱ ci ɣöö thi̱n ɛn jɛn Equatoria. Ɛn South Sudan puɔ̱nydɛ Jubɛ. So mi wee Eastern Equatoria wä pɛn gua̱a̱n tekɛ daap mi wi̱i̱ Numili ca Numili rɔw nyɔk ɛ ga̱a̱k kɛ ba gäk kɛn ji̱ kä Jubɛ. Mi wi̱i̱ ca Numili mi wä rɔw nyɔk ɛ ga̱a̱k. That mean ci kumɛ Kiir cɛ pɛn. So jɛn lo̱kɛ Kiir nɔ a jɛn plan in wä Kiir go̱rä bɛ Gat Machar bɛ drag to issue kä wä nɛnɛ ba bi garä Equatoria ba ko̱r ba kaw cuɔ̱ŋ kɛn kɛ gar ti kɔn tekɛ IO tekɛ Equatoria bɛ ko̱r bɛ kaw cuɔ̱ŋ. A jɛn in wä jɛ Gat Machar ko cɛ ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ cɛ cop ni kɛ kɛ den ko̱r ɛn Kiir. Mi dan Kiir de ko̱r la tɛ wä ni mi nyi bona kä Upper Nile nana ci na thiek kɛ Bor kä ci na thiek kɛ ni kä ci na thiek kɛ ni guic jɛ wä na rɛy Nuɔr thɔŋ mi te pa̱ny ko̱r yɛ cop kä wɛ Bor. Ɛ ko̱r yɛ cop piny jɔ yɛ wɛ Bor kɛ jɛ ko̱r wɛ Numili in ko̱r. Ko̱r ɛmɛ lar yɛ mɛ bɛ cop kä Numili. Mɛ wa rial kä gɔaa kɛn ji̱ IO. Kä wa rial kä gɔaa kɛn ji̱ IO bɛ lam ben Gat Machar raar. Kɛ ɣöö ko̱r mi wä cop kä Numili, bɛ Gat a lɛl ko̱r te pa̱ny wɛ kɔ yɔ̱ɔ̱n ɛ Gat Machar. Kä wä ji̱ ruacni kɛ nɛ ku bi lony lɔrä. The next step mi wɛ continue ko̱r bɛ thar ju bɛ Gat Machar bɛ lony. Bɛ kulɛ jiɔ ruacni kɛ nɛ ti. Cɛ bi wä jiɔni ji̱ ji̱n Gat Machar min dee lar in kɔ ruac ji̱n Gat Machar. Cakɔ jiɛk kɔn yɛ Gat Machar cakɔ ruac. But mi nɛy ti kɔn in thiee Gat Machar in ji̱ IO. Lar ɛ jɛ wä nɛnɛ mi wa jiɔni jɛ Kiir käp ni ko̱r cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛ jiɔ Kiir nɛnɛ wä rɛ ŋän ta yieen thim ŋa̱cä. So jɛ jiɔ ŋän cieŋ yieen. Kɔ ruac kɛ ŋa̱ thiee telephone mi ruac kɛ ŋa̱ naath. Thiee communication kɛ nɛɛkä. Thiee communication kɛ IO ni kä around the world. Bä kulɛ ruac kɛ ŋa̱ naath di. Ɛ bi wä kä TV bi na jiɔ yɛn ɛ kap ɛ ko̱r cuɔ̱ŋ nɔ cɛnjɛn kä tɛ yieenä. Jɛ jɔɔlɛ kɛ luɔ̱ny bɛ luɔ̱c kä position da as a vice president bɛ kulɛ ruac kɛ yɛn ji̱ IO bɛ kulɛ jiɔ nɛnɛ kuanɛ peace kuanɛ nyɔk kɛ resume. So lakin without nɔ nɛnɛ ŋut ɛ kä suspension kä ŋut tɛɛrɛ kal kä wɛ wä jiɔ ji̱n bɛ raap ruac ni kä TV bɛ jiɔ na nɛnɛ kap ɛ ko̱r cuɔ̱ŋ. Yɛn nɛy ti kɔn tia thar Jubɛ cuɔr jɛ liŋ. Kua continue kɛ mission dun kä nɛnɛ kua clean thar Jubɛ. Cɛ rɛ mɔ cia dhɔr in cua lɛ Torit cia clean ɔ Eastern Equatoria kɛɛliw cia clean ɔ. Mɔ jɛ clean Eastern Equatoria ɛ bɛ thil raan kumɛ te thin. Kɛ ca ram mi di̱i̱t ca lose kɛn ji̱ kumɛ kä kɛn jɔl ɔ lɛ kiɛn kä Eastern Equatoria. The same thing kä Western Equatoria kua continue. So jiɛn dee lar yɛn ɔ yɛn ji̱ IO lat dee jɛ lam ŋän dɛŋ. Thilɛ ŋa guam mi kɔ puc kɛ yɛ. Duŋ kɛ ji̱ wayam mi dee ruacdɛ luäŋ kɛ ji̱ wayam ŋa̱c kɛ ta̱kɛ telephone kiɛn dee ruac kɛ dee kɛ jiɔ yɛn lɛ̈lɛ mi lɛ̈lɛ mi lɛ̈lɛ mi duŋ kɛ ji̱ wayam mi. But nɛy ti kɛ ji̱ IO ɛ organize movement mi tekɛ structure kɛ thiŋ a luäŋ kɛ lakin nɛ̈ɛ̈n ɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ run kɛn muɔl yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tiak IO cia bun ɛ nɛn du ci nɛ ŋa̱c mëë dan dee kɔ jɛ lɛl nɛnɛ. Cɛ kɛ ji̱n ma bi a gar ɛn mi ŋot Equatoria te dukɛ te ram te dämɔ go̱rɛ ɣöö bia continue ɛn la̱t ɛmɔ cuɔrɛ jɛ käp cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi cia nɛn ɛ ɣöö ci Kiir wänä kä riɛk mëë kärɛ kɔ wä kä riɛk nɛ wal ɛŋu. Mëë kärɛ kɔ wä kä riɛk nɛ wal ɛŋu. So mëë kɛ kɔ wä jɛ kä riɛk nɛ wal ɛ jɛn ɣöö guiy ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ni dan thilɛ mi bi ɛ cop tɛrɛ pay mëë ku cop ni puɔ̱nydɛ mɛ ca gän ni gua̱a̱k kua̱ndɛ kä Eastern Equatoria ca dap ca ka̱p cuɔ̱ŋɛ. Bi dap bɛ cuɔ̱ŋ kɛ nyɛn pay ɛmɛ. That mean kumɛ bɛ pɛndɛ. Kɛ kumɛ kä ruaadɛ kuɛ rɔ tɛmɛ du kä dap kɛn ti kɔn kɛn jam buɔɔr cam kɛ nɛ dap kɛn ti kɔn bɛ kä Torit. Ɛn tɛt mɛ mi wa Numili mi wa yuar mac kɛ kɔr juɔk da ti bi ben ti. Ko mɛ thɔ mɛ jɛ cop kä Torit bɛ cop kä Numili. Ko Numili kɛn Torit ci kɛ nan. Ɛ hours kä for hours second. So mi wee cop kä mɛ cop kä Torit bɛ cop kä Numili. Numili mi wee wä gä ci Jubɛ pɛn thi wä guam bi wee kuän mänɛ kɛn Uganda nɛ kɛ thi guam bi wee kuän. Again, mi cɛ bi use this time around kä bɛ gɔaa. So gɔaa ni ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö garɛ ca kumi mi lɛ kɛn ji̱ IO nɔ nɛ bi na cop kä Torit. Again dee lar yɛn nɔnɔ. Dee jiɔni yɛ yɛn ji̱ IO ti kɔn in tia thar Jubɛ Yɛn gaat Nuäär liɛŋ a ruac. Ɛ jɛn wun ɛnɛ kuɛ continue mäni ɣöö cɛ Gat Macar cɛ luny. Jɛn kualɛ kueŋni wi̱i̱ anan ɛ wun ɛnɛ ba ka̱m raar kɛ dɔw Gat Macar ca bi ka̱m raar lɔrä. So jɛn di lar yɛ wun ɛnɛ mi ca lar ɛ ŋuɛnɛ ɣöö Gat Macar cakɔ bi thop kɛ thop ɛ ya thop ni ga̱a̱y is correct. Ɛn te di mi ca lar ɛ gat ɛ Jubɛ bä ti kɔn thar Jubɛ ko̱o̱t tɛ gat Nuäärä ɛn thar Jubɛ bä kä tɛk ɛ gat kuɛ Jubɛ. Lakin banɛ jɛ ka̱m wun ɛnɛ ko̱o̱t tɛ thar Jubɛ cɛ cop cɛ thia̱k ɛ num li̱ŋ ko̱r. Num li badä. Liɛŋ jɛ lar yɛ mɛ run kɛnɛ muɔlä. Banɛ bɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kä banɛ ki̱i̱th thi̱n bianɛ ni den ca kɔ lar den tɔaŋ cäŋ dan cɛ la thuɔ. Num li badä. Anytime. It wak a wä num li ni wä ki̱th bi mac wak thi̱n. Cuɔrɛ jɛ gu cɛrɛ mɛ lar yɛ cɛrɛ mɔŋ. Lakin wak gak kɛ wä Torit kɛ num li kɛnɛ Eastern Torit, num li ɛ ta̱a̱ bɛl ɛ Eastern Equatoria. Num li puɔ̱ny ɛ ta̱a̱ bɛl ɛ kɛ num li mɛ a cop ci ŋua dial gɔw. Num li mi wanɛ jɛ wä cop ci ŋua dial gɔw. Kɛ ɣöö ɛn Uganda tɛkɛ nyin kɛ ti lɛt ɛn tɛkɛ Uganda ci nɔ kɛ wec ɛn nɔ kɛ wec Eastern Equatoria. Bɛ ŋa̱c mi wec Equatoria wä bo̱ ɛn Uganda cɛ rɔ bo̱ kä riɛk. Kɛ ɣöö thiekɛ kɛ buɔdɔrɛ. Gɔaa nɔ la wee bo̱ nɛn ɛ bo̱ rɛ nan kɛ ɣöö nɛy ti nan kɛ cikɛ bi cop kä jɛ. Mɛ bo̱ ni mɛ bo̱ ɛ kɔ lakin nɛy ti kɛ nɛy ti bi cop kä jɛ kɛ Uganda ba ɛn bo̱ nɛdɛ ba ni buɔdɔr ba duay mac ba rɔ barɛ Uganda ni kä buɔdɔr bikɛ riŋ rɛy thɔŋ mi bir Uganda bɛ tɛɛr riɛk mi wee buɔdɔr wä bo̱. Mi wee kɛ wä bo̱o̱n ɛn Eastern Equatoria wee wä bo̱o̱n cɛ rɔ bo̱o̱n nɔ Uganda. Kɛ wä put nan in put kɛ naath kä Eastern Equatoria bikɛ riŋ Uganda bikɛ riŋ Kenya. Cieŋ Kenya kɛn Uganda ci tɛɛr. Kɛ after that biɛ ba garä ba ku lany ni wä yi kur jɛ ku la kuran kɛ ba muatinin Kenya ba ku nyɔ duey mac kä border ba rɔ ba rɔ yi Kenya. Ba muatinin Uganda ba nyɔ duey mac kä border Uganda bi na put. Biɛ in border biɛ Uganda bɛ thi border kɛ South Sudan ba kä la ju in border. Bɛ dhɛl wä border ca no̱o̱n kä Numili. Border ba la wöth ni kä ni rɛ Uganda mi di kɛ wä ba rɔ ba rɛ cap. Kɛ wä cap ti kuɔc kɛ ko̱r ti ka ko̱r mɛn ŋäc kɛn ko̱r in buk kɛ naath bɛ gɔaa lɔŋ kɛ kɔn. Jɛ dee lar yi wä ko̱r cɛ ku pay gɔaa. Ɛn wä mi kui̱ jɛ ɛn Kiir kä kuɔc jɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛn wä ko̱r cupä kɛ Numili. Ɛ jɛ ŋa̱c kɛ kɛn wä ko̱r cɛ cop kɛ Numili. Lan i̱ yɛ thuɔ̱k ko̱r bɛ cop kä kɛ Uganda bɛ duɔ̱r face thi̱n. Kɔn dakdɛ ɛn Torit bɛ la ɛn dakdɛ ɛn border Uganda kɛnɛ border Kenya. Ɛn dakdɛ ɛn Torit bɛ bä dak mänɛ Numili bɛ dak ɛn border Kenya mɔ kɛnɛ border Uganda. Mark my words. Ɛn ɣöö ɛn ko̱r ɛ pa̱ny ca ku pay lɛ yɛ gɔaa kɛn ji̱ a i̱ ɣöö ɛn ko̱r ɛ mi cäŋ cikɛ nyier ɛ Nuɔ̱ɔ̱rɛ is fine. Lakin ko̱r ɛ mɛ a pay lɛ yɛ kɛn ɛmɛ ci ben ɛ kä border ɛmɛ cɛ gɔaa lɔŋ cɛ la ko̱r mi gɔaa ko̱ cupɛ kɛ ɛn a duunɛ kɔn diaal. Cupɛ kɛ a duunɛ kɔn diaal. So jɛ ɛn dee la̱r yɛn nɔnɔ ɛn ɣöö yɛn ji̱ a i̱ ɣöö kuɛ a pressure te pa̱ny cɛ wä Gat Macar. Walɛ mɛ tekɛ dul kɛn dul kɛn Gat Macar ŋot kɛ dul. Cɛ wä Gat Macar no̱ŋ ni yɛn news ti fresh ti gɔw ti liɛŋɛ kɛ gɔaa cɛ wä te pa̱ny kɛn kɛl Gat Macar ciarɛ jɛ. Ɛmäni yɛn ji̱ Jubɛ ciarɛ jɛ. Ɛ Jubɛ ciaŋ ni ɛ kɛ within 1 week bia te lak lak rɛ Jubɛ. Jubɛ bi dhal ɛ guam mi wec ji̱ mi loc kɛ ji̱ Uganda kɛ wec ji̱ Kenya. Jubɛ tɔ di pa̱ny ba surrender kɛn jɛ kɛ guam mi tɔt mi a ben ni bia ruac liŋ. Kɛ guam mi tɔt mi a bi ben ni kɛ kɔɛ kɛn kɔr juɔɔni ti da̱rä wä ti bi ben ti bia liŋ ɛn ɣöö Jubɛ. Cɛ bɛy ba la̱r yɛ ram tekä Jubɛ, Jubɛ ku pay bɛy ku cɛ kɛ ga̱a̱n duɔ̱p ba kɛ ga̱a̱ a i̱ ɣöö duɔ̱p. And I believe that. Thil ram cɛ ruac jɛ kɛ ji̱ a i̱ ɣöö thil ram cieŋ ji̱ lakin ŋa̱cni jɛ kɛ according to information ni kɔn kua collect cieŋ ca collect kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kua collect wa kua collect thi̱n ɣöö ɛn ɣöö Numili ba yuɔr mac. Ɛn ɣöö Numili puɔ̱nydɛ as soon as possible ba yil Numili ba yuɔr mac cärɛ kɛ mi ca Torit ca yuɔr mac bia jɛ liŋ. Ɛ bia kiit yɛn i̱ diaal bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p Jubɛ kɛn duɔ̱ɔ̱p Numili. Ma ji̱ ram mi guiy jɛ kɛ next month go̱o̱ri jal kamä Jubɛ kɛn Numili rial rɔɔdu kɛ bi ɣɔw thi jal. So jɛn dee la̱r yɛn ɔ kɛ next month mi guiy rɔɔdu ɣöö bi jal kamä Numili kɛnɛ Uganda kɛ Kaya kɛnɛ Uganda. Ca duɔ̱ɔ̱p diɛn nyuak duɔ̱ɔ̱p go̱o̱r dɔ̱ŋ bia wä nɛ ɛ Kɔŋgɔ wä nɛ bia kulɛ wä Numili. Bia la wiakä duɔ̱ɔ̱p Western Equatoria nɛ mi ŋut Western Equatoria lep kä guɛc jɛ bä mi wa nyɔk ga Western Equatoria bɛ la la̱t. Jɛn dee la̱r yɛn nɔnɔ. Yes, ɛ jɛn dee la̱r yɛn nɔnɔ. Nɔnɔ, ɛ jɛn an bi tuɔɔk. Ba bi la̱r yɛ lär, yɛn kɔn tiakä Jubɛ. Ciarɛ jɛ bia guic la ciarɛ mɔŋ dee pa̱ny lakin run mɛ ci duŋ Eastern Equatoria tuɔɔk, bia kɛ liŋ Eastern Equatoria, ɛ Numili ɛ ta̱a̱ bɛ lɛ Eastern Equatoria. Cua la bɔ Numili, män mɔ ci ɣöö thi̱n ja̱a̱ŋ lo̱k kɛ jɛ ji̱ kuɛ Jubɛ. Ɛ Numili ɛ ta̱a̱ bɛ lɛ Eastern Equatoria. Ɛn ta̱a̱ dee pa̱ny bia ŋa̱cni ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛ dɔ̱ŋ pek ɛ kä Torit kärɔa, duɔ̱ɔ̱r bɛ rɛ yuɔth kä Numili. Ɛn duɔ̱ɔ̱p in ku la mi̱th kɛ naath, Cɛ thia ba gär. So dee lar yɛ lär ɛn bä wä lɛ nɛkä bi mal Kuɔth bɛ tëë kä cɛ duɔth kɛ 1 minute. Ba bɛ lar yɛ news. Ciarɛ jɛ kɛ gaat muɔrä kun kɛɛl ɛ wä Nimule. Ba waŋ ni ti cɛ pay bi tim kä cɛ juɔŋ ni bi tim ɛ Nimule. Ɛ ka jɛ lär kä jɛ Nimule. Wanɛ thin. Bi ciandan, bi nyin kɔn bikɛ wä mi gɔw kɛ bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl. Bi kuäär bɛ gaŋ. Yɛ map lar yɛ wä cɛ wä kɛ Riɛk Macar guɛɛr yɛ wä jiɛ wä wɛɛr yɛ go̱r bɛ kɔn bi ni ji̱n nɛy di kɔn ti thaar Jubɛ tɔ̱ kɛ tëëk rɔ jɔw kɛn wä kɛ bɛ rɛc.